Emathetha ngokwenye ngilambile ngoba singacanda ntoni namhlanje. Khame ngicinga. Ke mathetha singanqa ipizza. Sekurola ke pizza ngotya namhlanje. Kawukhame 063 412 9935. Okay. Khame batsali. Mojo. Welcome to Tonkaring Yoni Yagania. Okay. One last pizza, okay, salute. Ever. Ku-8 ngokangave thuthu siduma phandle ya mathetha hayi ngathi ngavava satya namhlanje nantso boy bamba 3 tigers dango keep the chain sunny mthetha ndakurola boy namhlanje hayi bo tyheni isigqejana esingaka yabayanya kodwa ipicture yabona ke lamagongo ke abasithengisela izinto ezibheke ecaleni. Yes. Kati. Hey, so ncoma sithini. Bathetha ushaya ngwenye. Oh, awufuni? Akho efethu. Betha kum. Yes. Sacandekile kodwa. Yo, umuntu uzothini?